gbe eghian khọn, ne a ya gbe eghian khọn. Wa vbe ori, u gie gbe, gie gbe. Tie tuẹn rre tie aro Juliet. Wa la vbe na do rhie evbare, evbare vbe owa yọ. Wa wẹrẹ na ne wa zẹ ma. Ẹmọ ni wo fẹ. Wa rhie atuta. Mẹ ma ga rọ. Ọtun ọ gie gbe o. Gie gbe o, mẹ la rre. Ọmọ rhie evbare wa bia ru. Atuta. Ẹ ma vbe yọ. Ọ ya na gele baba rhie fo. Ya. A wa gia rrie, wa gia rrie ọghe ẹko ne ọ gu evbare gu mẹ. Aro vbe ye. Evbare na vbe mwẹ gbe. Iya ke evbare gbe. Sabere. Ah, gualọ evbare. Ma tu mọ kpa evbare gbe ya. E baba lẹ evbare sẹ gbe, wa wo mẹ. Osa wa ha. Ọna miẹn evbare baba lẹ ne ima ugbo ọjọ dọ. Ẹ ma yi na ro ye fo ke de kpokpo. Ọna ma wa de ma wa mọ mwẹ. Avbe ne ọgbọn ma gualọ ne ọmwa. A wo wa yọ ni kha nian wẹ erha uwa lele ẹsẹ. Ya. Mẹ nọ ta. Ao, iye, vbọ ghe ne ma ta, baba lẹsẹ. Ọna ma. Baba lẹsẹ iye. Sasẹ, wẹ guan ye Nigeria. Iye, ogbo ma wu wọle vbe asẹ. Baba, a vbe ta, iye ọle vbe asẹ. Evba ni ye le. Ọ i ma ye gha kpa kpa. Ma bẹ ma wan, dada bi ma wan. Wọn na ma. Imẹ ye wo. Ọ i wa short. Ẹ bẹ ma short, iye ọle vbe asẹ. Bunu ẹ, a na wẹ na ta mọ le vbe asẹ. Ẹ tọ ni baba lẹsẹ, ẹ iye ọle sẹ. Atọ baba. Ẹ ma ta bi agbe. Baba lẹsẹ, baba lẹsẹ, iye, ọ ma ta, baba lẹsẹ. Baba, baba lẹsẹ. Baba, wẹ ma mene baba lẹ ma ugbo wẹ jẹrẹ. Nana ye, nana lo yẹ fo to to koko. Iye. Wẹ wo ni. Ma ba, ma ti ka wẹ ni. Wa wẹ se ni rẹ tu wa ma. Evba ni ye lele nẹ, evba ni ye lele nẹ, e zẹ fo. Ẹ ni wa ri ya fo. Ọfo ọkpan. Wọ kẹrẹ ma ta, iye ọle ba lẹ sẹ. Ọ na fo ma, nọ le ra e, nọ kpoto. Ya lẹsẹ, baba lẹsẹ. E wa ma gi zẹ fo ọkpan. Dọ fo gẹ fo. Ni zẹ na manage ya e. Dede ọghe na kpa, but the baba le ra e. Ya, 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 wa tu gbo, gbo. Abi tọ nia. Gbo. Wa le baba lọ ni ma ta. Igba mẹ ko. Wa mu unu ruẹ. Àwọn kúrò wọn. Ọkọ gbogbo ẹ ye a. Kí ni ọ lè gbọ́ so? Àbọ̀dá tẹ wọ́n ta mẹ lè bá ẹ sọ wẹ̀. Kéré wọn. Iye ọbalọ, ẹ kò wá kí ẹ. Ẹ ba, ẹ balọ, ẹ balọ, ẹ balọ. Juliet, o. Oba de otọ, nighe ya fi wẹ mi. Kọna, ye ya fi wẹ mi. Ya do ku ẹfo nia. Iye! Iye! Dọmwẹ Juliet, o mẹ nọ wẹ. Ya. Bọki! Bọki, Bọki! I mẹ nọ wẹ. Ima wẹ kun yo kure. Ya. Bọ, mi nọ wa do biẹ lọlọlọ yi tọ mi. Gbagbe! Juliet! Hia! Wọ́n wí kù yìí. Juliet! Ijebe! Ẹvbo! Ẹvbo! Rugiagbe! Rugiagbe! Ye wa wi. Rugiagbe! Wa wi. Rugiagbe na vbo yi. Wa sunu ye vbe. Ẹna vbo yi. Wa wi. Ọrọ wa. Kake Juliet. Ẹ ba gu mẹ, u gbe egbe vbe yọ wa. Ẹ ba gbe vbe yọ, ẹ ba wẹ ku. Fi ẹmwẹ a. Ẹ ba fi ẹmwẹ, ẹ ba wẹ gha ku a dele vbe. Ẹ na jẹ vbe na na. Ma ye. Ẹvbo. Wa bu mwẹ rre o. Baba. Wa bu mwẹ rre o. Baba. Wa bu mwẹ rre. Wa bu mwẹ rre. Wa bu mwẹ rre. Wa dọgọ. Ugiagbe. Juliet! Juliet! What you like? What? Oko. Baba, ma ku. Ọna de lo ye. Ma fi ẹmwẹ gberra la. Juliet, gbàgbé na, gbàgbé. Gbàgbé Juliet. Ugiagbe. Iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ. Juliet! Ẹ sọ̀rọ̀ pa. Oko. Ẹ sọ̀rọ̀ pa. Wa mu mwẹ rre. Wa mu, wa mu. Wa mu yọ mi yeke. Iye mẹ. Juliet! Wa mu yọ mi yeke. Wa mu yọ mi yeke. Iye! Iye! Juliet! Akuerha gha khuirri o. Rhunmwuda uwẹ khian mwẹ gẹ nene ẹdọ. Ọse mwẹ, I ma tin yo, erha mwẹ na gie mwẹ ugbo. Ọse mwẹ na tin yo na. Vbene gẹ ni Moses ẹmwẹ ghi ru orhiọn na. Ọtẹn mwẹ, I ẹtin. Egbe wẹ mẹ nẹ. Ehẹn, Aye, u je ro gha mu sokpa ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpe egbe na. Irẹn, irẹn, I ma kha wẹ ya. Iran miẹn wẹ wa do ya mẹ. Erha mwẹ tie wẹ vbe ẹdọ, uza ne ọ gberra. Erhu rhie job, I na vbe tie ọna rhie job, wa mu ma se, usu se a wa rhie job. Wa ku igho viọ ẹkpo. Ọse mwẹ, ẹgui, ẹgui, a rhie nuẹn, I ma ta wẹ ya. I ma like emwi ne u, vbene u ya ru ya dẹ like, u yi zẹ vbe ọse. I ma dẹ like. La ọse mwẹ. Vbene I khin, wa wọn ke kẹrẹ ne a dee. Wẹ gui na, wẹ gui. Okay, mẹ ke ya miẹn uwẹ na. Kpẹdẹ nọ di, ya wẹ. Ẹ, ọ sẹ dẹ ma miẹn wẹ. Iwe ya wẹ, ọse. Wẹ wa like emwi yan. Ya khama iye wa le emwi yan wa guẹ. U wa re, ẹ wọrẹ. Ọse mwẹ, I rhie emwi yan, I ghi la ọse mwẹ, I gha wa rriọ, ovbi wa ru la ọ. Wẹ te iwinna, vbe uwẹ a lele mẹ vbe ọghuẹ vbe ẹdọ? De evba ne uwẹ khin ye? Ọse mwẹ, okay. De evba ne imẹ? Evba, okay, ọni uwẹ hẹn vbe sa na. Ah, ọni sọ. Umiọbalọ, umiọbalọ, umiọbalọ ne iran si yọ vbe egbe. Umiọbalọ, umiọbalọ, umiọbalọ ne iran si yọ vbe egbe. Akuerha gha khuirri o, uwẹ nọ, uwẹ nọ. Sa. Wa rrie owa, ya ru ẹsẹ gbọgbọ gbe wa te odẹ ne I ya miẹn fi, I ya fi dọ vbe gba ẹkherhe, imẹ rre ya die owa. Okay. Amẹlo. Baba, a vbe da kugbe ode na. A vbe kugbe ode, wẹ vbe a rrie ugbo. Eh? Vbe sẹ owa ne u ọkhe rhuan, ah? U vbe rhie ugbo vbe vbọ ru? Ẹ gha ẹwẹ ya ghẹ dia, da mẹ rere, na mẹ ya levba ẹre. Baba, te uwẹ ta ma, ma rre ugbo ni, ma winna wẹ miẹn na khian ni. Na miẹn ọfiotọ ya, na miẹn ọfiotọ ya rrie evbare vbe ugbo. Mẹ nọ winna na, mẹ nọ deba wa winna, ẹ di nẹ wẹ ya kẹ vbe nọ. Baba, ka vbe leba sẹ owa nẹ, wa sẹ owa odibo hia kefi. U ma gha ma tobọ ye vberriọ ghẹ iwinna ni, ẹ kẹ, ẹ gha fo vbe na nia. Wẹ deba, kpẹ wa sẹ owa, wa khẹ, wa ma khẹ, mẹ wa ota na. Ọma. Ọma. Ọma, u rere rre. Ọma. Ẹnu vbe a winna odọ. Ẹo. Wa ye di ma ye vberriọ, ẹgbẹ ba, na mu ba na, a wa kẹkẹ. Okay, okay. U rere rre, baba. Ẹ fẹ mẹ rre ba. Wa kene ifi ne wa die owa. Ẹhẹn. Wẹ vbe wẹ. Baba, ya. Wa gha rrie owa, iti bọbọ na, ya ru ye si ba. Rere rre. Ẹhẹn. Rere rre o. Ẹhẹn. Ọna vbe gu khian ne ọ khian na ghe okpia na. Ha? Erha Ugiagbe wa sẹtin wa za afianma ye mwẹ egbe ne ovbi Adesẹ. Ẹdẹ mu ọdọ ma rrie owa, ne ovbi Adesẹ ghi kpa rrie ugbo. Ha? Ye ghẹ isosi ye baba rre baba. Wẹ inu ẹghẹ ne ẹdẹ ye na. Ha nọ sa khare. Je wa ghe tọku iwinna, wẹ mẹ vbe ne baba je. Ọ wẹ vbe ye obọ vbe, ma vbe iwinna ne ọ kẹ vbe ugbo ne ọ nọ wa vbe. Baba rre baba wa isosi. Mẹ ma tama nẹ iwinna. Ma kugbe odeba, ọ wẹ wẹ iran van ya kin ifi ọghe irẹn. Nọ, wa, ne ima die owa, ne ọ do vbe ọkhe egbe. Iran ọ wẹ irẹn khian. Ẹ, Osazẹ. Ọ kẹte baba wa winna odọ. Ao. Vbene I ya ghẹ, ya ye igho Osagbọn vuọn baba rrie. Rhunmwuda gha ta wẹ iran sẹ owa nẹ, ya lẹ ya miẹn. Ọkpa ugu ẹre iran eva khin, ẹ tu ma rẹn. Ọ ma miẹn wẹ vbe iran eva khin. Mẹ vbe ọta, ọ wa lodọ a khian. Ẹ, wa do ghẹ na, de ma mu gbe na. Gia khẹ kherhe. Ni baba na yọ ghe erha Osagbọn fo, I miẹn owo ne ya fẹfẹ ne ọ wa gbe ọmọ, ọmọ ya rrie odọ ni. Wẹ do gbe mẹ. Baba rre baba. A, oni mẹ, ọ vbe vbe uwa. Ne uwa na ghi talọ ghe erha uwa rrie odọ erha Osagbọn fo. Ọmwa ikugbo kpa, ọ lugbo la re. Ọ za afianma yọ mwẹ egbe vbe owa. A? Wa vbe mẹ egbe vbe nana dẹ a? Ọmwa ka sẹ owa nẹ ne ọ khuẹ ne ọ rrie evbare, ne ọ rrie eke ne ọ rrie. Ne ovbi Adesẹ. Je, ọnise, ọnise. Ọsẹkẹ biẹlẹ. Iye ne u na ta na na, ene na wẹ dẹ kpa sun. Ẹmwata. Ọ rre ban ghi ma rrie evbare. Iye, no, no, okhian na ma. Ọ rre, gia wẹ na rrie ma. Erha mwẹ ọmọmọ, gia zẹ ma. Na rrie ma. Ẹhẹn. Osa khare. Ẹ, gia rrie evbare na, ọ rre ọrriọ ghẹ na. Mẹ gua khin. Uwẹ na, ma miẹn ọdafẹn wẹ. Ya, you know, mudia ọdafẹn. Ọdafẹn a rre, u rrie evbare, ọ ma vbe. Wa la wa rrie ẹfo ne uwa sẹ ọghe a khọ re. Ah, Isalobua, I rhie avbe khian vbe agbọn. Ha? Ne uwẹ ya de sin. Erha Ugiagbe wa sẹtin wa rhie mwẹ wa ye. Ọ sẹtin wa rhie mwẹ ya de sin, ne uwẹ ya de sin, wa khọ vbenian na. Ah. Ama. Egbe ni na ya fẹfẹ wa wọ mwẹ. Mẹ vbe na khian khian ọghe baba na hẹ. Ne u dẹ wa dee, hẹ? Ne u da dee. Baba wa vbe sẹtin vbe gbe ua. Ọ ka vbe gbe ua, Osazẹ vbe otọ na. Wa wẹ mwẹ tae. Ye vbe gbe. Ọgbẹn ma khian ne u dẹ. Wẹ irẹn de iran ghẹ efi. Ẹ te do mu ma rre. Then ma nọ di iye yi ne u dẹ, iye gha khian asọn ne u dẹ. Osazẹ, ọ ghi ye mẹ mu wo vbọ. Ne iye ni do viẹ la vbe. Ne u dia de na ma vbiẹ, ọ wa so rre wo wa wo dọ. Ra tọle evba rrie ọghe ọse ore. Baba wa vbe do nian. Baba wẹ gbe vberriọ na. Ne ọ dia dee, ọ vbe vbe jọgọ siẹ ne ọ viọ odọ a. Ẹ? Baba ẹ sirri wẹ vbe ọgọ siẹ dẹ. Wẹ ọ, ifi ọ wian kin, ifi ọ kin ne ọ dia dee na, ọ ma rrie owa. Baba ma vbe igbo dẹ, imẹ wa wan sẹ, baba ẹ sirri wa vbe igbo dẹ. Wa rre dia. Erha uwa ma rre. Erha uwa ma rre ne ọ dia dee. Egbe wa wọ ye. Ọ ma rre. Ugbẹn vbe Ugiagbe, ọ gie ma bu ẹre aro ugbo. Osa vbe ori, wa gie rrie ugbo. I sẹtin ghi si emwi nẹ, wa ghẹ bu mwẹ ọdavbiẹ. I sẹtin ne ọ dia dee. Ọdọ vbe orhunmwu. Ao. Wa gie rrie ugbo. Wa gie gualọ vbe ugbo, I ghi sẹtin ghi si. Ao. Ọmọrọkpa ghẹ bu mwẹ ọdavbiẹ ni o. Iye, iye mudia nẹ. Na ha ni ka wẹ ba tie. Awa, ọmọrọkpa ghẹ bu mwẹ ọdavbiẹ ni o. La wẹ ota nọ wa ma tie. Imẹ tota. Ota. Ah, o tota. Zingbe ye, zingbe kokori. Ya lele uwa ju. Ye, ye. Emwi ọkpa nọ khian rre evba, ya tota. Ide mẹ rhie ẹwu. Mẹ ọkpa khian gha rre owa. Ye ọkpa nọ rre evba rre owa. Ye wẹ kokori. Ye, mo tota wọn. Ma rre ava. Baba mẹ gbe ugbo yẹn na dẹ, no de wa de, enọ a ma vbiẹ. Titi no kpia na yẹn gha ghi ye je na. Eh? No de a de. De kene ne Ugiagbe ghi rrie? Ọ ghi rrie, no de a de. Eye. Ah. Oh. Eke na ghi gualọ rrie Osanobua. A ghi gualọ rrie na. Okpia na wa sẹtin wa sa fian baba yọ mwẹ gbe vberriọ na. Ah, no de a de. Ọ ma da. Ọ rre ugbo vbe odọ. Eo. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Emwa ne wẹ ne I dunmwu khẹ rẹn nodẹ. Ovbi ẹre na ya mu viọ odikun. Ọ ma rre ne ọ do rhie evbare. Ẹdẹgbe gele wa si mẹ vbenian. Ọ da mwẹ gbe, da mwẹ gbe ovbi iye mwẹ. Desuwa ne u gie eva mwẹ. Ọsẹ, ọsẹ vbe iye. Ẹdẹgbe gele wa si mẹ. Okpagu ne ọkhuọkhua na khin. Ọ da mwẹ gbe, emwi ne uwa wa fu ekhọe rre. Imẹ na wa miẹn Edusẹ rrie ba ẹdẹ yi. Heo, yobọ wu ekhọe. A gu mwẹ koko emọ yi. Iye mwẹ, Osanobua na kpa ghe. Vbe a ya koko iran? A gu mwẹ koko emọ yi. Ọ wẹ irọ mwẹ otọ ne iran ya ye ugbo. Ọgbobọ gbunu. A gu mwẹ koko emọ. A gu mwẹ koko emọ. Eo, I gha vbe ọdọ rhọkpa rhọkpa, ne ọ vbe ọdọ ẹrọ. Ẹrọ, iziegbe nọ vbe iye mwẹ, I wa ziegbe. Enu wa ziegbe nọ vbe iye mwẹ la wo. Ọ wẹ rrie ugbo ni ẹre. Erriọ a ghi miẹn ọsẹ. A ma miẹn ikun ẹdẹgbe mu rre. Ọkpa di nọ khua ni khin. A ma miẹn ikun ẹdẹgbe. A ma miẹn ikun mu rrie owa. Iye mwẹ. Baba. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Vbe a ru, vbe a ru. Avbe due na, Udazi. A ma vbe kpẹdẹ gbe mu rre. Ọni da mwẹ gbe vbọ. Ọmọ, ọ ta otọ, ọdọ u ta. Ne iye mwẹ la wo wẹ ne uwa kakabọ wa ghe ne uwa ye obọ we ekhọe, wa ye obọ we, I vbe deba ne orhu wẹ họn lọlẹ la vba. Uwa ru iziegbe nọ, iziegbe. Ọna sunu sunu nẹ vbe iye mwẹ la wo wu wa rinmwian. Mẹ na mẹ te vbe gba ọghọ mẹ ra ne ọ kẹ vbe otọ na. A ma ke, a ma emwi ne ọ biẹ ize ye okhuo nian, la wo wu vbe iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ la ọ, emwi wa yi. Ye obọ we ekhọe, ne ọ wẹ wẹ nẹ nian wẹ hẹn, wẹ iran sẹ vbe yọ egbe, ye ekhue mu iran. Akuerha gha kuirri o, uwẹ nọ ya muẹn, uwẹ nọ ya muẹn o. Erriọ khian gha ye, erriọ nọ koko. Erriọ khian gha ye o, erriọ khian gha ye. Ito gbe ya vbe wẹ evba Rebecca na ne vbe do gualọ mẹ. Ọ vbe iye mwẹ, a wẹ dede ma wọn vbe khin na. I te do mwẹ ọmwa vbe ovbi iye mwẹ. Ne ọ dia de ma ma rhie evbare. Evbare rhọkpa i rrọọ mwẹ ko. Te ọni ziga ekere ne ima vbe ọghe uwẹ, ne ima miẹn eke na re. Iye mwẹ, iga ekere te ye gue mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, I khian ya te ba mu gie Izọbo vbe ugbo vbe akhuẹ. Ee. Lahọ, wa mu nẹ, ne ima ya wẹ lahọ ghọghọ, lahọ ghọghọ, iye mwẹ lahọ, lahọ ghọghọ. Mu ẹvbo ne iran lahọ ghọghọ. Lahọ ghọghọ, iye mwẹ lahọ ghọghọ. Lahọ ghọghọ. Ma wẹ nene kugbe nọ wa gualọ ẹre, ma wẹ. Ya mu nuẹn. Ya mu nuẹn. Ẹ i winna ugbo nọ. Ẹgbẹe ọre mẹ wo khian ye vbe a winna nene winna ugbo. Ya mu ga enu khian. Nosa! Lare, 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 gẹgẹ mu. Lare. Ee, la vbe nẹ. Ee, ikhan ne uwa gu mwẹ la ye adugbo nodẹ. Edo a mu kpa rre vbe ọvbehe. Mu, uzẹgiẹ wa khẹ zaizai, ẹdẹ te mu. De rriọ pia. Izẹgiẹ. Mẹ wa te rre emwi okhuo ni ka na, I ya le uhunmwu mwẹ ba ọdọ kọkua. Kọ vbe mẹ. Ye wa rrie fo kere. O ghẹ, emwi okhuo ne ọ wa rra ka na, I ya wa ya le uhunmwu mwẹ ba fo khe wẹ. Wa ma vbe dọ ni. Je nu lẹ je ni rre. Ẹ ọ vbe mẹ dẹdẹdẹ o. Ije! Bọghi Nosa! Ye, ẹyẹn nọ, ima ke odugbo dee. Ẹyẹn! Ẹ, ima do vba. Ẹyẹn! Ije o! Wa ghe o! Wa ghe o! Hey! Ọna ghi vbe tọ mi! Ọna ghi vbe tọ mi! Nosa! Nosa! Ugiagbe! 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 Ọna ghi vbe tọ mi ẹ! Ọna ghi vbe tọ mi ẹ o! Nosa! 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 Nosa, ghi ju ẹ, wa nẹ. Wa ye na Nosa. Wa la wo, wa ku vbe mu ẹ. Nosa, ọnise. Wa la wo, wa la. Ọnise. Wa ku vbe mu ẹ la wa. Wa ku vbe mu ẹ la wa o. Wa gu mwẹ mu la, wa gu mwẹ mu la. Nene iran vbe mwẹ la, ọfọ, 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 ọfọ. La tọn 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 wẹ. Na ya na wa school na, Udazi gha zọ vẹ yọ. Kọ, irẹn vbo? A te hia vbene ẹtin sẹ, a wa hia. Ẹhẹn, ọkpa nọ, zẹ vbene a ta, ọ wẹ evba fi ọla nẹ. Ah, de nọ khin, da ọ de nọ khin vbọ yi? La okun. Iziengbe wa ye mwẹ, vbene u ka mọ rẹn de yi. Emwi mobọ ghi rre agbọn nẹ, ne u ma he miẹn, wa ta ẹfo na, na wa ye mọ. Wọ ka mwẹ bi Iziengbe na dede. Mẹ wa gbe ọ wa. Iziengbe wa ye mwẹ. Ẹ, wẹ vbọ khin? Vbene I ka ta ban, I wa te hia vbene ẹtin sẹ, sokpan ọkpa nọ. Ugbẹn osin dan nẹ vbe gbe ẹre. Hey! Ije! Ije! Hey! Kọkọ. Iziengbe wa. Hey! Wa mu egbe toto. Ije! Ẹ lọ sáré owa. Bẹ ho wa. Iziengbe wa wa mi. Ẹ lọ sáré owa. Ẹ ọkpa ẹhọ na. La, wa da yi, wa bọ yi. Ẹbi ẹbi so. Ao. Emwi rhọkpa rrọọ iso. Iso, igho wa rrie owa. Wa rrie owa o. Iyo. Ee. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Ugbẹmurrie! Ugbẹmurrie! Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ na gba. Wa ghi rrie. Ọsẹ. Wa ghi rrie o. Wa ghi rrie. Ugbẹgurrie. Ugbẹgurrie o. Imaliẹ. Ohẹn, ukpogieva, ọdọ, ẹmwẹ ru kẹkẹkẹkẹ, a wa họn guo. Iye nẹ. Iye. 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 ye, na do miẹn otọ na ye na. Iye. Iye yo, iye ra, iye ra. Ọmọ ni mẹ ya hi. Ọmọ ni mẹ ya. Iye, wa do tuta ẹdẹ siko. Ọ sunu ye, tama mwẹ. Iye, u ghi vbe guan guan vbọ? Ugiagbe. Ugiagbe. Azẹ. Ẹgo wa. Ye. Ye. Ẹgo ma. Okay, wẹ gha dugbo na na, wẹ ma sa zẹ gha wẹ. La. Emwi ẹkun na yo do, ya ro otọ. Ẹ zẹ egbe zẹ ma do na. Wẹ wẹ, mẹ na khin mwẹ na. Ẹyi mwẹ do su mwẹ o, ẹyi mwẹ o. Eva, Eva, Eva. Miẹn ne u a rhulẹ gualọ emwi kherhe rrọọ rhie ibiẹka nene iran re. Wa ghi ọkpa ba ẹre. Iye, wẹ sẹ vbe gbe. Gbagbe ghẹ ye ya diguẹ. Wẹ sẹ ọrẹrẹ na. Ọ na wa mu ima la ikpẹdẹ ra? Ena ya wẹ wa rhie mẹ. Ẹ vbe ru vbe ye mẹ nọ. Ẹ ru vbe ye mẹ nọ. Ya ya sẹtin kpọnmọ na hẹ. Osa yan ẹtin. Osanobua ọ khian gu mwẹ sa mwẹ ẹse. Osa yan ẹtin ogieva mwẹ. Osanobua ẹse ya fẹ ne uwẹ wa ru ni mẹ kẹdẹrriọ a dee. Bu yọ bi toan. I, ne I ke wa rrọọ viẹ viẹ na. Ke imẹ ke mọ. Deghẹ uwẹ a ghẹ tie aro mẹ. Erriọ uwẹ ma. Ẹghẹ ne emwi ma na suẹn sunu da, emwi ne u vbe ye mẹ. I ma ghe rhie uma. Osa yan ẹtin. Osa yan ẹtin. Igho na ni mẹ rhie ne uwẹ na, I te wa vbe fẹko gbalẹ yi. Iran vbe ne iran wa vbe te ya ru, I wa nọ vbe ba, ibi ya ba lọ wan. I na wẹ ọmọ gha gbọn hia nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ gha ọmwa ru ọna emwi, ọ gha ọmwa ọ sẹ bubẹ na yua o. A ọ gban nọ ọmwa ni. Ẹ gban nọ vbe owiẹ, ẹ gban nọ vbe ota, ẹ gban nọ vbe ọvbehe rre. Deghẹ vbe ọre, vbe ọ ghe kẹkan nọ, Osa gha zọ wẹ furre. I de ni zẹgẹ a rre emwi uhunmwu, ne I miẹn ke na lọ nene iran vbe Osa na, I ke ye ke ivba khuẹ. Nọmwa nọ gbinna nọmwa o, Osa ne erha mwẹ, yọ ọkpa na nọ. Osa ne erha mwẹ, Osa ne erha ọkpa na nọ. Osa mwẹ o. Ao, ikue o. Gia rrie owa, sẹ owa ma vẹ. Gia rrie owa, sẹ owa ma vẹ. Vbọ sunu? Vbọ sunu na? Khian o, khian o. Sa. Awo, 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 ya de ka le bete ba. Iyo. Ẹwe. Sazẹ. How? U ya viẹ ba ne ọ de gbe uwẹ na yi? Ma understand. Mẹ vbe a tama wẹ, emwi la vbe gberra. Emwi la vbe gberra. Vbọ nia khin? Sazẹ, vbọ sunu da wẹ? Iyo. Vbọ ru Sazẹ, Sazẹ ku mẹ guan. Vbọ sunu yi? Sazẹ. Sazẹ. Iye mwẹ. Ao, sa. Ma jọ na yi. Iye, iye. Sasẹ. Ao, gbagbagba la, Sasẹ. Ẹ wo, ẹ wa bu vberriọ o. Sasẹ. Hey, hey. Iye mwẹ. Iye, iye. Ebiebi so. Ẹ o. Iye. Ẹ o. Vbe kẹ kha ye vbe aso wa vbe na. Ovbi iye ọkpa ni wa gba gbọn mwẹ. Ha, o. Iye owa. Iye owa, ẹ o. Iye, iye owa. Ẹ wa bu vberriọ o. Ẹ wa bu vberriọ o. Ọdiọgbe! Ọdiọgbe rre emwa! Ọdiọgbe! Ọdiọgbe o! Ọdiọgbe! Ọdiọgbe! Imẹ ni wa gbọn o! Imẹ ni wa gbọn o! Amen. Ogie, ogie a! Iye mwẹ, iye mwẹ, imẹ vbe a ghe ma gbọn mwẹ o. Imẹ vbe ni wa gbọn o. Ẹ mọ kpara mọ na o. Ẹ mọ kpara mọ na o, iye mwẹ. Ebiebi so. Okaro. Ukpogieva. Ukpogie ọdọ rire ọmọ kpara mọ na. Asin egbe ọna rẹ kina gha ye vbe do. Ugie papa ghi kẹ o. Ọghe ọ rre uwẹ egbe, uwẹ ya so yo sore na. Ọbalimẹsọ wẹ, sẹ ya katekate. Mẹ ne ọdiọn were, a na do miẹn wẹ rẹ ẹghẹ mwẹ ẹghẹ na hia ya sunu. Ẹ i re emwi ne ọ gba ẹre. Evba sẹ obọ ọmwa ma, ẹ a na erhuẹn. Dusẹ ni mu gian ni aja. Dusẹ ni mu gian Ọdiọnwẹ. U te gualọ emwi ne uwa ru yọ. I gha rhie ẹghẹ ne iran vbe ẹvbo na. Ọ ma he sẹrriọ. Enu wa rre ya do ya rhie fua o. A rhie fua o. A rhie fua. Ya zozo la wa gbọn. Ya rhie la wa gbọn ni ya zozo ni o. Ya rhie la wa gbọn ni ya zozo ni o. Ya rhie la wa gbọn ni ya zozo ni o. Wa khian tuẹ na, ẹ? Okhuo na kpa ọrẹ mu na. A ke họn krakra, a vbe họn mẹ o. A họn krakra, a vbe họn mẹ o. Osanobua, ẹvbo a tighi yọ mwẹ obọ. Vbene ẹvbo na ke tighi, a tie vbe ẹvbo mwẹ ne iran do gu mwẹ gualọ otọ ẹvbo rere. Ama. Imẹ ni ẹvbo sunu. Vbọ sunu, yẹn wẹ Igiagbe kpa yi gue rre. Ẹvbo vbe tọ na. Ẹ te kpa vbe ovbi ẹre. Ọ wa biẹ mẹ nẹ, oka wa kpa, ọkpogẹ va ọkpogẹ, ọ wa kpa. Ọdọ ne ọ vbe mwẹ nian, ọ vbe do otọ, ọ vbe kpa. Ọmọ ọkpa vbe mwẹ. A vbe mu lẹ ovbi iye, ọ mẹ kele ukpọlọ mwẹ lade, mẹ nọ use mwẹ keke. Te uwẹ nọ wo, a wọ ni da wẹ. Ẹ wẹ da mẹ ovbi iye mẹ o. Ma la ga kpa ya ghe mẹ ne rẹ mẹ dẹ. Eri ya ye, eri ya ye, eri ya ye. Eri ya ye o, eri ya ye, eri ya ye. Eri ya ye, ori a mu kpokpa. Eri ya ye. Eri ya ye o, eri ya ye, ori a miẹn na ye. A ghi miẹn ọmwa ne ọ ghi tie agbọn, ọ wu sẹ yẹn khian wu sẹ, ya miẹn khian gbe o. Iyovbo ya miẹn ukpokpa ko, iyovbo ya miẹn ukpokpa ko, eri ya ye o. Ẹi mwẹ do sunu o, la o. Ẹ i mwẹ ne u do su mwẹ o. Ẹ i mwẹ do su mwẹ o. Ẹ i mwẹ o. Eri ya ire o, eri ya ire, eri ya ire vbe ẹguasa o. I dey, brother, I dey. Ẹko, ẹko, ẹko. Mami, kevbe sẹ ghi papa eja. Mami go. Mami go. Mami go. Ẹwẹ. Ẹwẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ. Ẹwẹ mọ, ẹwẹ. Ao, ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Iya, amẹ. Ẹwẹ, nuan khian. Ma, ẹwẹ. Ọ deba wẹ o. Pure water. Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee o. Brother, come. What's that? Ya, ọmọ ọkpọkpa ese gua nọ. Ọkpọkpa ma vbe ta gbele rriọ, ọmọ egbe kere, ọ ke pure water. Eyi vbe deghe. Di, ẹ ma tẹ ju ẹ. So, pa, mo ma ta. Osa wẹ se o. Osa wẹ se. Ẹ bo. Mo sa sa. Do fi ọghe na. Ẹ ma ta. Ẹ ko wa rẹ ni mẹ vbe ne mẹ na. Abẹ na da mo na. Ẹ lọ sunu, last break, break, break. Dama mẹ na. Iwa oni miẹn, iwa oni miẹn. Ẹsẹ ne okhuo ni ru mẹ, imianmian. Iwa oni miẹn la wo, la wo. Wa wo do ke ka water na fo, do ke na fo, ke fa. Amadu sa lórí o. Abeg, look am, I dey come. I dey come, abeg, look am. Ẹ jẹ́ àlá, ẹ jẹ́ àlá. Erhunmwu na o, na ya gue nian khọn, na ya gue nian khọn. Osa ma gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee o. Osa ma gu mwẹ dee, Osa ma gu mwẹ dee, Baba ne u la o. Baba ghe ne u la o. Iye, vbọ sunu yi? Ẹmwẹkọ. Ee. Vbọ khin, vbọ yi igho? Emi kọ na vbe odẹ vbe khin ban, ọ rhie iran jọ vba rre mẹ o. Ah, sister, kọ. Ọbokhian. Kọ. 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 Ọ ye na miẹn ọma iji mwẹ use. How? Wẹ mẹ mẹ ne baba. Okhuo ne u mu pure water nẹ, de ne u gha kie pure water ni, ma na miẹn igho rhie nu, u na ya mẹ. Aye, ma ta gele nọ. Ma iji mwẹ o. Kọ. Aro vbe na vbe deba. Kọ, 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 na vbe egbe. I miẹn wẹ vbe ọ kie pure water vbe ban, I na wa ye o, kpa I na wẹ, ovbuẹ na khin na, wa vbe ọ gba kie pure water ẹdẹrriọ. Ẹnẹ nọ, I na wẹ, I ju ẹvbo, ọ vbe rre owa, ọ wẹ egbe ma sa so khian sẹ. I na wẹ, wẹ wa mu pure water otọ, do a ma mwẹ odẹ. Keghi ne a dẹ mwẹ wẹ ghi da mwẹ, ne I ma ghi miẹn odẹ. I na ma na kie pure water gberra vbe ukpo ima vbe owiẹ, u khian gberra vbe avan. I na wẹ ne ọ wa rhie emwi a die owa, ọ do ma mwẹ. Wa wẹ wẹ kua. Kọ, orhiọkhun nẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Kọ, gba ogbe, kọ. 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 Wẹ wa vbe a de do tua. Igho izẹ. Wẹ vbo, ya yu wa tota. Wa vbe tota tuọ mwẹ. Wa gare nọ ya ota. Sa wẹ sẹ. Kọ. Boyọ. Erha ikhu nẹ. Rhie igho nẹ. Ugbẹn vbe ye na, ete tọ. Wẹ yọ ye. La, a sẹ gẹrẹ ya vbe owa, ke a gbe ya. Wa rhie evbare nẹ, u ya mu, u ya khian emwi nọ kẹ. Yọ ye. La, enu a viẹ ya kpa nẹ o. Kọ. Vbe ke vbe ye. Kọ. Ya ghi rhie nọ ẹre. Ena nọ wa vbe do ẹre kere. Osanobua, I wa miẹn owẹ na gha ghọghọ. Ẹse ne u mẹ dẹrriẹ, I miẹn miẹn. Ija, amẹ kẹkan. Wọ tie amẹ kẹkan. Amẹ na wọn ni khin nian. Vbene ọmwa mẹ ya gbe mwẹ dẹrriẹ, deghẹ uwẹ. Wẹ se. Kọ. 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 Wa ru nian. Ogieva mwẹ, ẹ vba ruẹ, a na khin pure water. Pure water ni vbe khian ni, igho ni vbe koko vbọ, ni ma na ghi vbe yo na, eya ko wa vbe si emianmwẹ yọ mwẹ egbe, I na vbe ya si igho owa. Ẹre na igho ma kherhe ne ọ vbe gu mwẹ ne ovbi mwẹ ya mu. Wan. Ne wa vbe tota. Ne wa vbe tota ye owa. Igho rrọọ vberriọ, ẹbọ ye na vbe bẹghe ne igho kherhe kherhe rhunmwuda ẹghẹ ne ọ na wa he 5 naira, a i miẹn emwi rhọkpa, ne ọ na vbe he 10 naira ni, a he kherhe kherhe na vbe ladian vbọ. Erriọ nọ. Kọ. Ma, I gualọ emwi kherhe rhie na, ẹ i tọ kpọlọ o. Sokpan ọkpa nọ, u manage. Manage. U si gu igho na. A ya miẹn emwi nọkhua. Ẹse na ya mu atẹ. Ẹse mẹ re, akara mẹ re. Iye. Iye, igho rere na. Ẹ wẹ wa mu ne imẹ na. Ọna i ghe pure water. Emwi rhọkpa rre evba. Ugiagbe kpa ni. Ọna i ghe pure water gie eva mwẹ. Uwẹse, uwẹse. Ikpẹgbe, ikpẹgbe, ikpẹgbe ghẹ. I gha sunu gha gbe fẹ mwẹ ya kpọnmọ. I gha wa ya gualọ igho ba ne I ya mu store. Emwi ne ọ khọn mwẹ I gha khian vbọ. Uwẹse vbe gbe mwẹ. Emwa ya wọ na nọ. Wẹ mẹ wọ ka wẹ sẹ ne mẹ. Agbo ya họn nian. Evba kọ, aro, a ye ẹse mu atẹ. Emwi rhọkpa rre emwa, manage. Wẹse. Manage. Wẹse. Anọko. Mẹ nọ o. Ọmọ. Ọmọ. Ọmọ Enogie. Ihọn, ọbokhian. Ije ka wẹ vbo? Edian lo. Edian wa ma. Uhunmwu na ẹvbo ne a dee nẹ dia. I na rinmwian ikpẹdẹ eva ye rọ. Ọ ya vbe a dee vbe ẹdẹ nẹ. Wẹ so. Ẹse ne uwẹ ru ni mẹ, mẹ sẹtin kpọnmwẹ. I sẹtin kpọnmwẹ ovbi mwẹ. Uwu owa. I viẹ ma ruẹn vbe izozo khian, I ghi ma ko ne iran dia. Akhuku mwẹ khian, erriọ ọmọ lẹ khian, ẹ u na rhie mwẹ gha die owa ruẹ na. Ka ga kemwi ya, u na wẹ ne I gha rre emwa. Ẹse ne uwẹ ru ni mẹ, mẹ miẹn ọmwa ne ọ sẹtin wẹ egbe ẹse vberriọ mẹ. Deghẹ I ya rhie igho rre, igho gue mwẹ nẹ, ya miẹn rhie mu. Ẹvbo, wẹ sẹ vbe gbe mwẹ, wẹ sẹ vbe gbe mwẹ. Wẹ sẹ sẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. A ghe tu ma miẹn ne imẹ ba ya fi si yi so. Akua. Wẹ sẹ. Wa ma. Mo do wo wa o. Wẹ biẹ ka do. Oye. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wa i nọ rre obọ ni vbe odọ, ne okhuo ni ye ni. Wẹ ra ni. Ya miẹn ighe sẹ vbe odọ. Ah, ọ wẹ vbe ugbe o. Ne ọ wa sẹ owa ẹre saga, emwi afẹfẹ ne ọ rre owa ne ọ wa si ẹre, ne ọ wa si ẹre ne woman ni. Wẹ woman ni dia. Wẹ okhuo ni dia. Eh? My brother, wa zẹ egbe emwi. Owa ne uwẹ ghe ni, ẹre okhuo ni gha mu khian. Ọ gha miẹn ọmwa ne u sẹsẹ, obọ ke na rhie nẹ. Wa ni ya ẹre khian, vbe ẹghẹ kherhe ne khian kpẹgbe. Ẹ khian kpẹgbe o, ke gualọ ọmwa nọ, Ọ ma do kha vberriọ, a gu nọ yan emwi si mwẹ. Ẹrriya ire, ẹrriya ire, ẹrriya ire o. Ẹrriya ire o, ẹrriya ire, ẹrriya ire. Ẹrriya ire, ya mi ko ba mi. Giagbe. Lare. Why? Why? Ne I tie ruẹ ba. Iyo ru tama nẹ, a wẹ kie ne ọ ru do. Mẹ khian kue na miẹn wẹ evbare na wẹ a wa lele mẹ khian, rhunmwuda a ghe wẹ vbe ye orhiọn mwẹ ye sotọ. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Iyo ru tama mwẹ rre, ẹki ne ọ ru do, iwinna ọ ru winna o, emwi ne ọ ru ru. Rhunmwuda, wẹ ọkpa iguagbọn mwẹ ne I khin mwẹ, ne uwẹ ma yi ma ru ẹmwẹ gualọ. Iye, ọghọ ni vbọ, school eto wa ni wa rre ye, sokpan wa gu ghe, I wẹ gu ẹse ne ọ khian zighi school mẹ, ẹ wa ma ye ẹki na khian. Ao, ne uwẹ ka wa ta ni okaro ni, ẹ i dobọ mu. Wẹ vbe ta na, e school ni, ọ wa kakabọ wa mu mwẹ. I ho ne u ye school ni. Ghẹ vbe ọmọ ne ọ ye school, ekhuo mu ẹvbo uwẹ bu. Ẹmwata nọ. Ọmọ ne ọ ye school, eke ne irua ẹre na guan, evba ni ọ na guan. Ọmọ ne ọ ye school, irua ẹre vbe sẹtin mu ẹvbo uwẹ bu. I ya yu wọn ni. Iye, ọghọ ni vbọ, a wẹ sẹ ne ye school, ẹ wẹ school ọghọ gbe. Sodo a. Wa ne bo ye school. Wẹ nu sodo a. Iye, I ma rhie gha ọghọrriọn. Ọ na rọrọ ye la, okay, ya wa ya vbe winna kherhe ọnọ. I rre emwa nuẹn zẹ vbe iye, ọ wẹ ọkpa ye mwẹ. I do wẹ I sẹtin gba ọghe wẹ, sẹtin rhie wẹ ye school. Sẹ ọghe igho a lele, school ni wa wa ye, ne uwẹ ma yi ma o, ẹ i mẹ gualọ. I ru ẹre ye ke gẹdẹgẹdẹ. Yo, iye. Iye, iye. Ẹrriya ire, ẹrriya ire o. Ẹrriya ire o, ẹrriya ire. Miẹn wẹ te ne do nẹ mwẹ wẹ ki vbo vbe ke ye. Ọ wa mu yo mu. Ẹmwata. Wẹ ma miẹn wẹ deba, ma miẹn vbe iran ya wa kiss tọ wa ye ye ukpo ni. Ẹmwata. Ne iran wa ya miẹn ghi wa suẹn emwi na wa khian, wa le evbare vbe restaurant vbe hia na wa suẹn. Ẹmwata. A ghi miẹn vbo. Okay. Restaurant nẹ ni gbe, idunmwu ne restaurant gbe ghi ye. Inu ẹvbo khian la vbe ọmwa do a. Iye. A i te dẹvbọ na, dẹvbọ na, dẹvbọ na, de bi o. Ebi ebi so vbe udu na kere sẹ na. Ẹ a ye na o. Ẹ kọ manage vba. Ẹ ki mu yo mu rre, ọ ma vbe na khuẹ vbe ma. Vbe a ghi ru ẹ? Wẹ mwẹ ki na, my sister, ọ ghi, ọ mu yo mu rre. Mu yo mu rre. Ọ te vbe sẹ ẹdẹ ha. Wẹ ma vbe nẹ emwi nẹ. Ẹhẹn, yẹn vbo, ne I ya sẹ emwa na si a de mẹ miẹn ọghe ugiagbe, kpọmọ ọkpa na gan biẹ, yẹn vbo, vbọ vbe la. Ugiagbe. Ugiagbe wa ya mwẹ khian ne kherhe na. Ẹmwata. Wẹ na ru arua vbe odọ, I ru arua vbe uyunmwu. Ugiagbe a wa la ẹvbo vbe owiẹ, ọ do la owa vbe ota. Ẹmwata. Ẹnẹ na na ẹdẹ Sunday nia, ẹ i ma na ye, ẹ i ma na ye kene na ya khian emwi. Ugiagbe ma vbe ọ te gba khian emwi, I ghi miẹn. Rhunmwuda I ke ne ekhọe mwẹ wẹ Osanobua, vbe ọmọ na mobọ, vbe ọ mobọ khian vbe agbọn. Rhunmwuda ọ gha re okpọ ne ọ rhiọn nian na sotọ. Vbene uwa lele ẹvbo khian na nian, orhiọn mwẹ khian sẹtin sotọ. Wẹ, oge rhiọn mwẹ sotọ. A deghẹ uwẹ, deghẹ uwẹ ogieva mwẹ, a miẹn evba ne ukpọn bu ẹre. Ha? Osanobua wẹ vbe ya na. A wẹ igho ne uwẹ wa ka rhie ne imẹ nọ. Vbọ zẹ vbe egbe mwẹ? Wẹ wẹ iran enẹ gha nọ. Ukpọ ọkpa na na kẹ. Ha? Ugiagbe ma gie orhiọn mwẹ sotọ. Ọ ma gie orhiọn mwẹ sotọ ne uwa la wowo na re mwẹ yọ. Na gu mwẹ rinmwian Osanobua ne ọ gu mwẹ gbe ebe bu Ugiagbe ne ọ ma. Na gu mwẹ mu erhunmwu ke Ugiagbe. Vbene imẹ a rhie uku gbagba nẹ, ẹvbo vbe gu mwẹ rhie uku gbagba, wa vbe gu mwẹ vbe a tie ẹre, ne uwa vbe a bu ẹre ude. Ugiagbe zẹdẹ ne ima ye vbe owa na yeye. Emwi ọkpa ne imẹ miẹn wẹ, kemwikemwi ne I tama ruẹ ne ọ ka ne Ugiagbe ni, wẹ a i tie wẹ. I na tama ruẹ ne u ru emwi vbene uwẹ a ya dẹ ẹmwẹ ya gbe, wẹ a i tie wẹ. Ah, wẹ vbe te ọna gbe. Ọ sẹ ne wẹ, ukpọmọ ọkpa ni, igue agbọn ọmọ ọkpa ni nini. Ah, wẹ vbe te ọna gbe o. Ọ sẹ ne wẹ, kemwikemwi, rhunmwuda agbẹtẹ gha ke emwa rrie ẹvbo ebo, ẹ wa na kpẹtẹ. Owọ ẹtẹ. Mẹ wẹ mẹ lẹ vbe odọ ni nian, ẹdẹ a mu ikhuo ro. Ekita vbe wẹ a hu ro na. Ẹdẹ zẹ nuẹn. Ẹ na wẹ wa la wa gu mwẹ ye rre usuẹ. Ọ ma wẹ gbe. Ah! Iya. Deghẹ uwẹ ya ba vbọ? Mẹ ma bẹghe emwi rhọkpa vba. Erriọ uwẹ ye. Emwi rhọkpa rre evba. Wẹ ma ne ovbi uwẹ a rre agbọn. Mẹ a gie odẹ ma vbene ọ ya gba ọghọ ọmọ uwa ukpa. De emwi ne ọ rre evba? Lare gu mwẹ tama ruẹ, agbọn na, a da agbọn yin, a da agbọn yin. Ukpọmọ ọkpa na gan biẹ ẹre khin. Inu wẹ wa mu sẹ na? Sẹ mwẹ sẹ ra. Hi, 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 hi. A gele wẹ vbirrivbirri a ghe gbe. Orhiọn mwẹ ma, I sẹtin wẹ. Ehọn, ọbe vbe ọvbehe, ọre owa ẹki vbe vbọ. I ma gui, ẹdẹrriọ vbe gberra ne ọ nian ye ye a. Wẹ emwi ne ọ ma ma ru dẹrriọ ye. Ọ gha wẹ emwi na, ẹ ma i miẹn ọdọ, wẹ ọ ma i khian sẹ evba. Ẹo, I ghi kpo, ọnii vbe gberra nẹ ẹdẹrriọ, ẹdẹ vbe a ghi ye nian. Uwẹ ọ miẹn ye emwi ne ọ gberra ne ọ dia, mẹ ma ghi jọ ni rre. De gbe vbe wẹ mẹ, wẹ vbe guan vbe ẹdẹrriọ. Gbe wẹ mẹ. A khọkhọ ne khuẹ vbe uwu vbe. Awa. Wẹ ma ni jọ muan. A i miẹn egbe ne ima i la. Vbene a na miẹn wẹ ma sẹ uwẹ, uwẹ mọ ne ima biẹ ya agbọn. Ẹ nọ. A ru evi, ọ ya la ude. Ẹ nọ. A wa kpamọ die ẹdẹrriọ. Iye mwẹ, I wa ye aro, mami mẹ wa aro wẹ, mẹ lẹ wa zobọ ru. Ẹ wa rẹn tọkpa wọ di mẹ wa rẹn. Wẹ wa ya ha ukpa ni. Ni mẹ i rre nana. La, I rre, vbene u ta ẹdẹrriọ, I kue yọ. Avbe ma mu egbe a ma ko wa bu ẹre a dee. I do ẹre yo ẹre. Gẹlẹgẹlẹ vbene u ta ẹdẹrriọ, emwi ọkpa rrọọ ne a ya mudia nọ. Da ugiagbe nu emwi ne ima na gbe yọ. Ẹo, emwi rhọkpa ẹwẹ. Emwi rhọkpa ẹwẹ. Wẹ na iwe ne imẹ wẹ wẹ ru na nẹ, wẹ fi ẹre owa. Emwi rhọkpa ẹre wẹ ye ye. Wẹ sẹ. Ọkpa ni ne rhie nuẹn. Iye, u understand mọ. Rhunmwuda nọkpa, a wẹ emwi ne ọ rhie rhiẹn ni ghi. Ẹghẹ ma vbe gbe, ẹ ma vbe gbe. Do vbe mwẹ gala, I rhie biscuit. U rhie gala ba ẹre. Wẹ sẹ. Open am. Ọmọkùnrin ẹ o, boko. Ẹ wẹ sẹ. Ìwọ ẹ̀wọ̀n ya rrie school. Ẹ ya rrie school, ẹ ya. Ọkpa gba gbogbo. Ẹghẹ ne u ghi ya rrie. Ii, I wẹ nẹ. Ah, ẹghẹ ne u ghi ya wẹ? I wẹ nẹ. I wẹ nẹ. A miẹn egbe vbe odọ ni mwẹ gogi wẹ eva. Ma zẹ kpẹ vbe asọn nẹ. Ẹriya ire, ẹriya ire, ẹriya ire o. Ẹriya ire o, ẹriya ire. I, Agbe. Ẹse, ọ ye. How far na? Ọ do vbe dia? You know, my cousin, we wanna. The cousin you? I hope no problem. No, no, no. Always true like you know. Always do toy. I be na. You know, say. That's just, yeah, me must say where. Mabungbe. What do we do now? You can't answer. Ni Mabungbe. I only say, go yo, me will package here. We say. Okay. Anyway, you don't miss it, man. So I get less wa. Alright. Go yo. Ayo. What can I tell you? Hey, me pa. Ẹ bọ ẹ vbe sokpan, ẹse. I wa wẹ mwẹ wẹ ẹse. U vbe suẹn. Ọ ka wẹ mwẹ a vbe he o. Ọni lugha ẹse, na I wa je na ẹse. Ọni, ẹ ti joke. Wẹ te ma ta gaga te school na. Yoni ri wẹ zẹ vbe, yoni a ri o. Agbe. Ọ ye fi werriẹ. U joke gbe. Ọna ghi joke. Ẹ school a ghi je na. Unu wa do wa rre ba rre school. E joke nọ wa rẹn na wa je. Lao, ẹ mẹ je ne joke na. Ẹ ti joke. Ẹse, I wẹ mwẹ wẹ ẹse. Lao, gẹ, ọ ghi ne ma ta rẹn. Nu ghi la ghi wa mu egbe. Ẹ? Wa kẹ bọbọ ma na na. Ya ri wa ro wa na, na je. A unu ya ghi vbe school na vbe good season. But now I'm serious. Ẹ ti kiki. Avbe ẹghẹ na ya tẹ mwẹ ko. Baba na ni, I wa mu egbe. La ẹse wẹ mwẹ wẹ. Like, seriously, serious? I'm serious. Ya wi vbe gie. Ghẹ, wa ni ikpia na, erriọ uwa tae. Wa gualọ okhuo. I like wẹ, I like wẹ. Ọ sẹ uwa obọ nẹ ban. Yin wa fi werriẹ. La wowo. Ẹ worry, a ta ẹdọ vbe. Ẹ na. I will think about it. Wẹ wa kẹ bọ na nia. Ẹ worry na. Gu mi ya wo wẹ na. Ẹ to rhie edian. Na bọ wa sọ dẹ na. Ẹriya ire, ẹriya ire o, mo la o. Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee o. Nọmwa nọ gbinna nọmwa o. Boy. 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 I wa ye sin wa te kpẹgbe. Olúwa ibà ọ̀sẹ̀ rẹ̀ wọ́dọ̀. Ẹ gha mu udu ke, ẹ gha mu udu ke ogiagbe. Ìyẹn, ẹ mi ata sisi yi. Sorry. Wọ́n yẹ kí mi bala ma dẹ́nà ló wà. Sorry. Iye, ọ̀sẹ̀ ló kọ̀ náà dẹ́nà. Èmi ọ̀, sorry. Ọ̀sẹ̀ ló kọ̀, school náà wọ̀. Wẹ na wa tin sẹ, wa understand, sẹ, we sorry. Iye na. Kọvi, ọbokhian, kọvi. Ọwa mose. Iye ọmọ mọ ẹ. Sojú yọ, sojú mọ bọ. Kọvi, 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 ọbokhian, kọvi. Ọwọ sẹ ọkpa wa yọ. Kọvi. Erha vbe yu ẹvbo. Kọvi, kọvi. Iye, ọ ma gbe. Ẹ ma ta. Ọ ma gbe iye. Ọ zẹ rhie ya school iye. Ọnii nọ yọn rhie evbare nọ vbe school. Abo. Evbare ne ghi viọ lele ẹvbo. Iye ọghọ ni vbọ. Awọ si vbe school. Ẹyẹn gu mi vbe rrie, vbene wa viẹ wa zẹ school. Ẹyẹn wa ma ga. Ya gbe. Ọ ke zọlọ eva ye, iPhone, ọ mẹ ghẹ fo, wa mẹ ne ya re. Ya gbe. Gọre. Iwẹ, wa kọ. Ede ya yọrọ na ya, ọ na ya, ọ. Ah, abi ya yọrọ fridge. Ami ni. Ya gbe. Wa na miẹn orinmwi. Wa na miẹn orinmwi. U wa rhie ọmwa. U ye rẹ ọkpa ma wẹ gba khin. Ha? Wa na miẹn orinmwi. A gbe vbe ọmọ. Uwẹ ni, u gia gbe. Rhunmwuda ọmọ ọkpa na. Irẹn ọkpa i gu agbọn mwẹ ni. Rhunmwuda ẹre, ẹ i na rhie emwi ne irẹn. Wẹ mwẹ ne I tae. Ẹ gie kẹn te rhan muẹn, u rre na nian, ẹ do mu owa rria. Rhunmwuda ọ tae ne I hiẹn ruẹ mwẹ wan. I ma gualọ emwi ọkpa ne a ya rhie orria yọ ẹko, ẹ na ko yọ. Rhunmwuda ọnii nian, u kakabọ wa miẹn wan. U kakabọ wa miẹn wan, ẹ mu owa rria, ẹ mu emwi rria lele, u dọlọ yi nẹ, vbene I ya dọlọ yi. Wa, okay. Ẹ ma fi ma, ẹ ma fi ma yeye. Ebi yan rhie mẹ ẹko. Ẹ ma fi ma. Ẹ gba ẹvbo gia gbe. Sokpan ọkpa nọ, a ka bọ wọ asa vbe egbe ẹre o. Eji. Ebi mẹ. Ọ wa lọ si. Iya, wa, iya, wa. Lare mi, lare, lare. Àwa. So. Gbẹ nu mu yọ nu. Ewu funa, ẹ wa le funa yi. Ẹ nọ ṣe wẹ, yọ mi ṣe mẹ o. Ọmọ sẹ. Eje. Iye fa wa, kẹkẹ ne a dee, iye mẹ ma sa ye mẹ kẹkẹ ne a dee. Iye a nọ dọmọ. Yi. Isẹ kọ, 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 nọmba wẹ yo, sushọ, sushọ, sushọ na, egbo e ọmwẹ nọ sunu. Vbe ọ ghi ne ma ta sia, phone mẹ, ọ wa de ya mẹ. La e de bu. Wẹ sẹ, dọmọ. My brother, this space ni a rhie nọ mwa nẹ. Hey, epa. Epa, la o, la, la, la o, la, la, la. Epa, ghe egberra wẹ. Iyọ vbe de rọ rhie, wẹ le na rhie. Ẹ bi ke zozo, epa, la o, la, la, la. Wa fi ẹvbo rhie, la o. My brother. Epa, la o. Kpẹrọ hian ti yo. No de wana. A wa do na nọ wan. Epa, la, wa fi ẹvbo rhie, la o, la. Iran wa eva wẹ mẹ, la o, la. Ẹ kia wẹ, emwa na. Ẹ mu wa yan emwa na. Mu di manager. So, ne ọ yan ẹta nẹ, irẹn ti fi ẹvbo rhie ye obọ. Epa, ẹmwẹ ne wẹ o, wẹ guan, khama, wẹ guan epa, la o, la o. Ẹ gia ghi o, eh? Wa try your way, eh? Iye mwẹ. Wa ẹko, eh? Epa, la o, la, la. There's nothing I can do. Wa ẹko, eh? Hey! Iye wa o. Ah, o, gbẹna vbe ni gbẹna sẹ. Jesu gha rre rere. Jesu gha rre, ọ khian rre vbe oyi, ọ do do mu okpia, ọ do mu okhuo. Ugiagbe. Ugiagbe. Ao. Ugiagbe, ẹ a tie wẹ. Ọ ya ni mwẹ. Vbene I ya ni wẹ. Ọguọmwa die Osa ehe. Hai. Maleke satiri oko. Elabalaba. Hey! Thank you, Jesus. Ugiagbe. Hey! Emwa wẹ bo. Hey. Pastor ya ro wa pastor. Ẹ rhie ọkhẹke ne uwa ye. Ẹ gui o. Enọyanmwa wẹ ne I gu ẹre guan. I ma na tama ruẹn, orukhọ ni, ọ do aro vbe uhunmwu. Enọyanmwa wẹ ne I tama, ẹ rhie ọkhẹke ne uwa ye. U ye school fo, u ma miẹn iwinna. Pastor, ma tata. U ghi kpe odẹ kpo agha. Ekhọe wẹ khama ruẹ nian ne u ya gbe egbe ua. A i rriọ. Rhunmwuda orhiọn dan nọ lo wẹ. Ọ ma to ghe, pastor. Ekhọe wẹ gu ẹzi odan. Hai, rhunmwuda orhiọn dan nọ lo vbe eke ne u ke dee. Ugiagbe. Ibẹghẹ orhiọn ebiebi ne ọ lẹga ruẹ, ne ọ ma wẹ mu sẹ vbene u ho. Hey. Ugiagbe, vbe ọ mẹ ne a ye ne ọ na kọ ọkpa, orhiọn ne ya bẹghe. Jesu wẹ I nọ ruẹn eke ne ọ mẹ ne ye ne ọ na kọ ọkpa, uwu gbe ha nẹ. Pastor, emwi ye mwẹ ya khin pastor, sokpan iran ghi rrọọ. Emwi ye uwẹ. Emwi ye mwẹ ya khin pastor, mẹ ne gha nọ, mẹ ọkpa i kẹ vbọ pastor. Uwẹ. Pastor. Uwu ne ọ gbe mẹ, a ma na lu ẹwaẹn, ọ miẹn ọmọ. Emwi ne ọ gbe tuẹn ni kẹ nẹ do sẹ eke oye, Ugiagbe lu ẹwaẹn. Gualọ ohi ya yi miẹn nian. Ẹ na sa ya ta fo. Rhunmwuda, uhunmwu ne Jesu gie mwẹ, ẹ i ru na. Wa vbe gualọ mwẹ miẹn. Ao, pastor. Vbe I ba miẹn wẹ? Unu a miẹn mwẹ. Wa la ukpo na sotọ. Eke uwa, eke ne ukpo na na fo. Wa miẹn ukpo ọvbehe ne ọ degbe obọ na. Ọ mu aro da wa nọfa, uwu iyayi ne ọ rre evba. Ẹnẹ dabọ wa ni. Na dabọ ni. Ẹ ya rre pass ya ru wẹ sẹ. Evba ni, ẹ i na gosa. Wẹ sẹ. Gualọ mwẹ miẹn. Gualọ mwẹ miẹn. Wẹ sẹ, pastor. Ẹ gie ẹkpẹgbe. Da. Emwi ne ọ wẹ tuẹn ni ha, ne ghẹ sikẹ ne u ye. Wa fi werriẹ. Wa fi werriẹ, Jesu a rre rre. Ọ ma rre vbe owiẹ, ọ gha rre vbe ota. Ne ovbi ẹ ma rẹn eke ne ọ ye o, ọ ma ghi rẹn o, a gha vbiẹ nẹ gha ghi rẹn. A gha vbiẹ nẹ o. Iran miẹn vbe tama o. Rhunmwuda, emwikemwi. You are going to sow a seed to the Lord. U khian ve emwi ye urhu, wa ve Osanobua emwi, ya ye uhẹn emwi ne I khare. Wa ve Osanobua emwi kpataki. U miẹn na gbinna gbinna na nọ. Vbe uda zẹ emwi rhunmwuda emwi ni bẹghe odaro. Ẹdẹ okaro ne I miẹn ruẹn. Emwi rrọọ ne Nọyaẹnmwa tama mwẹ vbe guẹ. Gbinna rrọọ vbe odaro, lighi rrọọ vbe odaro. Wa ya ru eva miẹn. Iyuẹ o. Ẹ i re o. Why? Why? Thank you, Jesus. Ẹ ra osẹn ivin ya lẹ vbi. Pastor, wa rẹn mwẹ ne ya kha? Iyuẹ ya deba tobọ mwẹ ku eva. Iye mẹ. Pastor, iye mẹ, pastor. Ẹ i mọ guan, Osanobua ọ guan. God is speaking through me. Yes. Rhunmwuda emwi eso, emwi eso, ne ọ ya dekan emwi eso. Sokpan, I ya tama ruẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na wẹẹ, odẹ ebiebi ni ẹtin rrọọ. Odẹ ebiebi ni ẹtin rrọọ. Kristian Ogiegbe. A kha rre Jesu Kristi, a kha rre Osanobua ne ọ yan otọ ne ọ yan uhunmwu, ẹtin ye. Ẹtin ebiebi ni, ẹmwẹ ke ne ọ suẹn sẹ. Wa ya ru ẹre eva bẹghe, wa khian nẹ vbe odaro. Wa ve Osanobua emwi. Ai, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ibu mo yọ na, pastor, ibu mo yọ na. Yeah, you want that? Pastor Wesley. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. A kha rre Osanobua ẹtin ye. I khian lele rhunmwuda Jesu, Osanobua wẹ okhọ ke okhọ ne ọmwa rhirhi ru, ọ miẹn iyabọ, vbe ọ na nọ vbe Nọyaẹnmwa. Ne a ma rẹn ne ọ de mu, I gha rre do miẹn iyuẹ. Mercy, Pastor. Ya, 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 ya. Mercy, Pastor. Diguẹ ne u gia lele. Mercy, Pastor. Thank you, Jesus. Vbe eni Nọyaẹnmwa Jesu Kristi ne owẹ. Baba, u ta nẹ wẹ kemwikemwi ne ọmwa rhirhi ru, ọ na sakhara wẹ nẹ, Baba, wẹ ru mwẹ yabọ. Owẹ u gia gbe diguẹ vbe akhara wẹ nian vbe eni Jesu Kristi, okhọ ke okhọ ne ọ ru vbe eni Nọyaẹnmwa. Iye. Iye. Boy, ka sẹ wa na te ye, wa ru owa. Ao. Ya lo ke bo ya. Imi a te ta lẹ na wẹ, ukpọn na wẹ ka yọ ladian sẹ. So wa. Iye, wa jo yi. I gha rrie ẹki vbe mwẹ. Wa rrie. I gha rrie ẹki, I ya dẹlẹ. Ya dẹlẹ mẹ. Sokpan, emwi wa rrọọ ne wa zẹ mẹ ko. Emwa na ta ladian. Ọ khin. Ẹhin ama. Ọ i pastor kpa de miẹn vbe Nigeria. Ọ gu mwẹ guan. Ọ te vbe ni bun. Vbọ kha? Emwi afẹn wa talọ, ẹmwata ya wa khin. Vbene ima kpa vbe Ẹdo, igue Adiẹdo. Vbene ivbi ya fẹ ya ye egbe ye odọ ni ye. Ọ i kpẹ kan ya fẹfẹ. Iye. A zẹ wẹ khian. Wa zẹ. Iye gu mwẹ guan. Wa, iyọn khama wa zọ hin iye. Iye la gu mwẹ guan. Ọ wa zẹ mẹ hin. I ra zẹ, sokpan ẹtin ni lo, ẹ ra zẹ. Ẹtin ne I ya dọlọ ruẹ yi ẹre nọ, ẹtin ne I ya de ruẹ ya agbọn, ne okpia ghẹ gbe uẹ, ne okhuo ghẹ gbe uẹ ẹre nọ. Gba ọghe mwẹ, Osanobua nọ gba, nọ gba ọghọ mwẹ. Ẹtin ne I na vbe ra ẹtin Osanobua, ẹ i lo ovbi mwẹ. I ya mudia nọ, I ya zẹ. Erhunmwu Osanobua ẹre na, erha khian sẹtin tama ruẹn sẹ rhunmwuda ọvbokhan ruẹ. Iye la ẹwu, ẹwu iye ru na. Pastor, ne imẹ nọ gbẹn wa nẹ dia, ọ lele kpẹkan mwẹ nẹ. Emwi na wẹ ya so, wa ma na nọ wẹ, emwi ne gba. Mu emwa ne kpa gbe, I ya zẹ. Ẹtin Osanobua lo. Ọse mwẹ, emwi ya ye na. Koyo. Bros, dọmọ. Koyo. Dọmọ, bros. Sunu wẹ dia? Ire na ye. I te wa gualọ wa kpa. Ani? Samuel. Mẹ do ahun. Samuel, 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 Samuel. Sokpan, Samuel ni, ebi ya miẹn sẹ, ọkpẹ ni ya miẹn sẹ. Ebi ya miẹn sẹ. Wo wa ya? Wo wa ma rre gbe odẹ ọmwa na. Wo. Wo wa. Na wo, do gie ma vbe kọ, la o. Ọ ma mudia ni, de mi a giẹgiẹ. Okay. Ẹ khian kpẹgbe odọ ni o. No problem, no problem. Evba na nọ. Okay, okay. Thank you very much. Let's go, let's go. Arowa. Ama rọ mi a kigiti. Arowa. Ani hin. Don wa gualọ ya. Samuel, Samuel. Oseveno. He's my friend, Oseveno. Samuel. Ọwọ. Ẹ wo na wẹ ye? Ẹ o, ẹ o, ẹ o. I wa rre ẹvbo na vbe ru ye. Ah, I see. Samuel wu long ago now. Samuel? Samuel mẹ kha, Samuel Oseveno, Samuel. Samuel. Abi wẹ ma ni mẹ kha? Samuel. Samuel. Ọtan. Kherhe ọ ya tan sẹ wẹ. Yes. Ọ ye wẹn. That's Sam. Fofua. Ọ guan ye nọ, ọ drag ẹmwẹ tan. Samuel ni khin na. He's already late. Like, he died about 8 years ago. What? Eri gha e. Ne mẹ miẹn ọdẹ. Samuel wa wu. Wu nẹ. But the nigbe. Okay, where sister? It's okay. Where's the koyo? No. So she's life. Samuel ọ wu nẹ sẹ, ne ko mu dia dia bọ. Abọdiri. Ẹhẹn, ọse mwẹ, uwẹ ẹse. Adomu. Uwẹ ẹse. Adomu. Vbene u ya ru iyobọ mẹ, u ma vbe ya gbọn lọghọ mwẹ. Ọ wẹ te a ru iyobọ ne egbe. Ma miẹn nian, u ya ru iyobọ mẹ ban. Ya wa vbe ru iyobọ nuẹn. Ẹ, uwẹ ẹse. Iwinna ne a te mu ne Samuel, I gha wa mu nuẹn. Iwinna? Construction company. Ima ne iwinna. Ẹ, uwẹ ẹse. Ẹkpo na, a document, ọ wa vuọn wẹ, wa go through the document, ne ọ ya wẹ the work. You understand? Card mwẹ na khin. U da yi, u da ẹkpo na yi. The card mwẹ na khin na. Hey, bros. Wẹ sẹ. Bros, wẹ sẹ. Koyo. Wẹ sẹ. Iwalẹ. Wẹ sẹ. Dọmọ sa. Wẹ sẹ. So you check on me with that card. Osanobua fian gu wẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Koyo. Iwinna. Koyo. Iwinna ni. Bros, be careful, no problem, wẹ sẹ, bros. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osanobua khian fian gu. Awo yo bo ni go. La ya call wẹ. Koyo, iwalẹ rọ. Wẹ sẹ, bros. Iwalẹ rọ. Osanobua fian gu. Bros. Bros. La ẹgui, ẹbi ke zozo sin. Sokpan e card na gu mwẹ ghẹ Mister Osaro. Wẹ vbe gua te vbe rre ne owẹ. Emwa wẹ gua na, cemetery na yin na. Bros, mudia, mudia, ẹ cemetery. Ọmwa gha rhie card na mẹ, Osaro a tie nẹ. Ọ mwẹ moto ọkpọlọ, ọ dia ọkpọlọ egbe. Imoto na ya la orinmwi. Ọ ni moto ye ni, bros. Abu ehe a wẹ moto bọ lele. Iwẹ a wa gberra owa na. Owa nọ i wa rre evba, a address na rre ne uwa. Isẹ eke na mu emwi na khin na. Wẹ unu ni ma miẹn vbe ẹdẹ. Abẹ ẹni bu kọsu nu nu. Unu ẹghọ, my brother. Eh? Koyo. Cemetery. Hey, I measure na yi. Obi alakẹ nọ ta. Eria ire o. Eria ire. Igho ni, ẹ mu wa. Ya ya yu mama, ya ya du eki nu ya do gba yan gba. Inu kena me, inu kena me la uda o. E baba, wa te mu mẹ nẹ, keghe ne a de igho ne ma wẹ rre wọ kan. Ghẹ mu wa, Osa ne oghodo a ọ rhie igho ni go. Ọ wẹ ehe nọ. Keke ne wẹ rhie igho ni ya, ọ wa ya do gba yan gba. Sẹ baba. Ya mẹ. Imina mẹ ye wa. Ao. Iran vbe wẹ lu igho ni. Igho ne ọ gho. Iran lu igho ni. Eni ya rere hin kan ya lu igho ni. Ẹdẹ agbẹnẹkẹ emwi na o. Ẹdẹ agbẹnẹkẹ emwi na o. Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee o. Jesus! Jesus! Ologbo, ologbo, ologbo. Ologbo. Wo wa na. Ṣé ologbo rẹ emwa na nian? Ṣé mi o? How? How? Ebi na mẹ ya. Ọ sẹ wọn ri mi na wa ṣe. Oh, wa fi ore ọmwa, orun bi mi na. Ologbo rẹ emwa na nian. La wo ke lo bi. Ologbo rẹ emwa na, mi na o ye. Mi na no. Ah, ke lo bi ghi mi na no, ologbo rẹ emwa na. Ke lo bi ghi mi na no. Ilé wọn mú wẹ gbe. Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee o. Ọ ghi sẹ church ni. Igho ni wo rhie contractor rhie gie. Ya ye iwinna ne iran wa wẹ sẹ. Pastor. Pardon, sir. Pardon. Wọ́n yé. Pardon. Tuta. Before you go, iya ya vbe woman leader, ẹ ọ kpe church vbe uzọla. You must to yele. Wa ya vbe yele, ọ na gbe ya gbe. Kọ, gba ko tọ ma. Ye ya ghe site odọ, eh? Ọ ma, ọ ma. Okay, okay. Oye. Kọ. Ìwọ náà just show you. So, ma, ìmọ̀ mi náà kò gbà náà jẹ́ ìdúró wà tẹ̀lé. Okay. Dọ̀wọ́n sir. Sadeba o. Dọ̀wọ́n sir. Kọ, emwi hia vbe ye. Pastor, emwi hia ma, sokpan, emwi na ni emwi na vbe, pastor ne ọ gbe fi ẹre. Emwi na ni odẹ na vbe mẹ. Uwu emwi na ni, ologbo, ọ na rhie ọmọ wẹ. Emwi hia rre uwu emwi na ni, owẹ keghi a tọlọ ẹre. I na wẹ tu lẹ sẹ dia pastor, mẹ ya ru emwi na ni. Thank you, Jesus. Ologbo. A yọ owẹ emwi na. U ghi yọrọ wẹ na tọlọ wẹ. Ebi na ka. Maleke satiri yoko. Laba laba. Ah. Ah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Everybody. Baba vbe eni Jesu. Ah, orhiọn korhiọn ne ọ gu wẹ vẹ, Baba. Mu ya gba vbe eni Jesu. Amen. Orhiọn korhiọn, orhiọn korhiọn. Ah. Kẹgbe. Pastor. Eghian. Iran tọn ukpẹmu. U khian rhulẹ. Degbulẹ ne I kha na wa gu erhunmwu. Giagbe wa ma wẹ. Ya deba wa ma wẹ ni. Ikpẹdẹ irẹn, ẹ ogian, owiẹ, ya sẹ ogian vbe ota. Uhẹn emwi ne I kha. Pastor, ẹ ro kha, Pastor. Ma wẹ ikpẹdẹ irẹn, ya lele ma wẹ. Na mu na khu eghian na gbe. Rhunmwuda, we need to act fast. Kẹgbe, u si rhie okhuo nẹ. Giagbe, ibẹghe emwi ne ọ ye na ghi gba khian ra, okhuo na khian rhie ra, ọmwa na gba ku ikuẹ ne ọ khọghọ dọ gha vbe, na do le evba la vbe egbe. Ibẹghe evba ni oduẹ ma vẹ mẹ, sokpan ọvbokhan khin na mu otọ ni otọ. Pastor, gu mwẹ guan, Pastor. Wa ya ru eva miẹn. Wa ma wẹ kpẹdẹ hin. Ẹghẹ ogian vbe ogian ya sẹ ogian vbe ota. U gu ine erhunmwu. Pastor, ya wẹ, Pastor. A wẹ. Rhie egbe yẹn vbe oghẹre. Ẹgbalama. Sokpan, do wa wa sẹtin mu egbe ikpẹdẹ ehan ni, ikpẹdẹ ihiọn ni vbe uwa. Elu khẹ na wẹ emwi ne ọ khẹ orukhọ, Jesu a ka bọ miẹn ruẹ ye, a miẹn na khọn okuo na, na khọn ọmọ obọ ni kẹga. Pastor, ọ wo obọ ne u ta ni, Pastor, ẹ ghi ya, ẹ ghi gbe ya nọ ni, Pastor. Biẹ egbe ni biẹ ke wo vbe ẹghẹ na. Pastor, ya ru vbene u khare. Ke wa fi ikpẹdẹ isẹn ya mu uzọla ọkpa. Vbe Osanobua khama mwẹ ikpẹdẹ isẹn, ikpẹdẹ ihiọn. I ma ka, ka mu ka ka. Emwi ne ọ sunu ni wegbe. Vbene Osanobua ya ye fuan fuan iran hia ni. Erhan fuan ni la eso egbe. They could not resist it. Holy Ghost fire. Baba vbe eni Jesu. Osa ma ghi gu mwẹ te, Osa ma ghi gu mwẹ te, Osa ma ghi gu mwẹ te o. Ne ọmwa ne ọ gbinna ne ọmwa okhuo, Osa ni ra mẹ, rhọkpa na nọ. Uwa. Pastor, no. Maleke satiriyoko. Maleke satiriyoko. Eramarama elamakuzo. Hey! Thank you, Jesus. Ah. Ibaloko wasota. Hey! Thank you, Jesus. Ah! You foul spirit. Ẹtin ebiebi ne ọ rre owa na, Osanobua ọ gie mwẹ uhunmwu rre, ọguọmwadia Jesu ẹre I khin. Emwikemwi ne u rhirhi a khin, kẹtikẹti ne ọ rhirhi a rre owa na vbe eni Jesu Kristi. I am going to uproot you in the mighty name of Jesus. Amen. Hey, maleke satiri yoko, elama lama, ebilaka, emama mawasota. Yes, in the mighty name of Jesus. Amen. Baba, yes. Ẹghẹ ne a ma ho ne a ma kọ, u na ye Sera rre. Baba, wẹ ẹ ọrọ mwẹ yeke, ẹtin kẹtin ne ọ rre owa na, ẹtin gbe, ẹtin mu, ẹtin ebiebi, I vbe ọlọ wẹ yan otọ rre. Amen. Ya so ginian, I vu wẹ yan otọ rre vbe eni Jesu Kristi. Amen. Emwi ko rhirhi a khin, I don't get to know. I ma vbe ho ne irẹn, rhunmwuda Osa nọ vbe yeke. Baba, vbe eni Jesu, I put you out. Amen. Out. Out. Amen. Thank you, Jesus. Ẹtin kẹtin rọ ne ọ wẹ ẹtin wẹ vẹ vbe eni Jesu Kristi. Out in the mighty name of Jesus. Out. Ladian, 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 ladian. Yes. Out. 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 Wa la. Yes. Lahọ, lahọ. Lahọ. Fire! Lahọ, lahọ. Yes. Erhunmwu ne uwa na vbe dia. Ọ wa gbe owa na ya weghe. Ọ wa ye egbe ya wa yọn mwẹ. Orhiọn rrọọ mwẹ wu lahọ. Ye. Ya guan. Vbọ ghi? Ne ovbi mwẹ, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ ne u talọ si, ẹmwẹ mwẹ. Vbọ sunu? Guan, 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 tai. Yes. Ma bẹghe vbe ovbi mwẹ na. Tota, tota. Ya guan ovbi mwẹ. Tota, tota, tota. Pastor, iye ma fada, pastor. Iye wa ta yi. Erhunmwu na vbe ya, ọ wa ya tọn mwẹ vbe odọ. Osanobua da wẹ na, giẹgiẹ ta ẹre sa sa. Igba ẹnẹ, igba ẹnẹ, yes. Eji wẹ biẹ vbe uga Musa. Uwu iran ẹdẹ ni, eha na wulo vbọ. Oh, Jesus. Da sẹ gbe ọdọ. Ẹ i na rhie irẹn lẹ vbe ẹvbo ne I gha ye, ẹ ma ya di nẹ Ẹdo na rra mwẹ. I ghi sẹ Ẹdo, I na wẹ I gia gbe mwẹ re. Ma miẹn ne irẹn nian. Ọ wẹ ke na re ni ghẹ ni la ghe, u gia gbe ọre ne irẹn. Thank you, Jesus. Ẹ na ẹbọ sẹ mwẹ ọkpa, ma do rhie emwi ne ọ rhie mẹ mẹ. Ye. Mẹ, mẹ otu sẹ eke ne ọ ye ra mwẹ, mẹ otu sẹ eke ne ọ ye na wẹ rhunmwuda na wẹ u gia gbe na, gbe na wa gbe mwẹ na. I na wẹ na ya gbe mwẹ, gbe mwẹ na wẹ iyu, iyu khiẹ mwẹ. Ẹ i nọ baba, ẹ i na rhie emwi ne I re. Ye. Ẹ i na rhie emwi ne I re. You can't interfere. Gu ẹguan yi. Osanobua gele ya vu emwa. Ọna i gbẹn ibiẹka. Erriọ amẹ na ta. Emwi ne u re, ne u wọn emwi yan. Eko na vuọn. Ebiebi gha so. Ọ kẹkẹ ne egbe uwa. U gha rrie ọvbe. That is what I'm talking about. Ọni, ẹ bu ọjọ Osanobua guan kan. Hey! Emwi na rrie ọe. Ya dọlọ wẹ. Ye. Thank you, Jesus. Ma o ne emwi rhọkpa ruẹ, ukpọmọ ọkpa na kan biẹ ẹre nọ. Rhunmwuda ẹ na rhie emwi ne I re, I ma o ne emwi rhọkpa ru. Thank you, Jesus. Esagiẹn Jesu, ẹ u khian rinmwian yan ẹn, ne ya miẹn na la mẹ rhie. Are you ready? U mu egbe ne u khian ye Osanobua yi. Zẹvbe ọmiọn fanfan. Kakabọ. U mu egbe ne uwa ya miẹn yi, ọgba gba ọghe wẹ. Kakabọ, mẹ bẹghe. U ya yi wo Osanobua mwẹ ti sẹ ti. Mẹ bẹghe ne nian. Hey! Ẹtin ẹsẹ ya. Ukpokpa agbọn nọ lẹga mwẹ, ẹ o nọ wegbe gha o. Ekhọe mwẹ gha si eveva, bu mwẹ rre ọmiọnmwẹ afan ni ghẹ dee. Baba vbe eni Jesu! Hey! Hey, malekekekekeke! Malekekeke kokokokokoko! Makakakakakakari okokokoko! Baba vbe eni Jesu! Wo wẹ gbegbe nian nọ ya miẹn wẹ di. Zẹvbe ọmọ, ọ diguẹ vbe akhara wẹ. Ọ wu wọ yin, wọ yin. Okuo gha khuẹ khian, ọ ya rrie eke ne ọ ma khẹke. Ẹtin rre evba, ebiebi ya khin. Baba vbe eni Jesu, ọ na kha wẹ rẹrẹ, ọ miẹn wẹ, ọ miẹn wẹ yi zẹvbe, ọba ne ọ sẹ ọba. Ai. Ai. Yes, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kpaegbe, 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 kpaegbe. Kpaegbe, brother. Ẹ, uwa, igue ne uwa kẹ a diọn. Yes, Father. Thank you, Jesus. Hi. Hallelujah. Madam, uwa ye jere, ẹbọ ne uwa ke de igue. I am seeing a village, Ibẹghe Igue. I bẹghe igue. Ọkpọ owa ne uwa gha ye, mu owa. Emwi ne ọ ye na udin ra ologan, kene ẹtin ye, ẹtin ye ologan, udin. I'm seeing something like a palm tree, udin. Madam, ko wa. Ọ wa ye wọ. Ọ ye wọ. Pastor, madam. Ezekiel, get me an anointing oil. Wa gie a rhie evba, ebi ebi gha so. Vbene u na discover na, a ma na ye evba ya guọghọ ẹtin, evba ẹtin iran ye. Ẹzi ologan, ra ẹzi udin. Ọ ni ye ko wa. Ma je ba, ma je ba. Let's go to the church. Wa je ba. Uda wẹ nọ, iye ẹsin. Ira bi ya sẹ ki je ba je la. Iye gha sin. Wa go to talk. Uda wẹ nọ. Pastor, ije ba ba. Uda wẹ nọ. Ma je bu, ma rhie ọghe da. Ivbi iyuẹ ni kẹ o. Pastor, iya wo lo. So, emwi ne iyuẹ ni, a dobọ miẹn wẹ tin dan nọ. Ẹ ọ zẹ, ghi ma wẹ gbe bẹ na. From today, ẹtin iran la yan wẹ kpele. Uda wẹ nọ. Etuẹn ni kẹ a wẹ wẹ. Ẹrọ. Pastor, wẹ sẹ. Ẹ ya, o dan ghi iyuẹ na. Let's go to the village. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. Wa gia mu egbe na rrie ẹvbo uwa. Wa gia rrie ẹvbo uwa. Wa gia rrie ẹvbo uwa. A ghi miẹn, a ghi miẹn, a ghi miẹn o, no power. A ghi miẹn, a ghi miẹn, a ghi miẹn o. A miẹn ọse ne ọ ye vbe Jesu, nobody, no friend. A miẹn ọmwa ne ọ ya gie wẹ, a miẹn o, ọ wẹ ẹse ne ẹgbo kan. Yes. Emwa nọ, ọna nene udin. Ẹnọ. Yes. Wẹ ne ologan. Wẹ ne udin ne ọ ma ma na na do iko dan. Na rhie Bible. Wẹ ne udin ne a ya mu emọ gba ya ebo na mu emọ gba. Ne a ya mu emọ ne ọ hin usi ya gba fẹ, ne a ya mu okpia gba, ne a ya mu okhuo gba. Wẹ ne udin ne erha Osanobua giọan. Ee! Ma leke sẹtin rhie oko. Ma leke sẹtin rhie oko. Elabalaba emanamuku. Yes! Ẹtinkẹtin ne ọ rre udin na, iye ne Jesu ya gie ruẹ nian, ọmọ na, ẹ ghi gu uwa diko. Ẹ ghi ọre, emwi ne ọ rhunmwuda ẹre rhie emwa na, a dobọ miẹn wẹ, wa gha rhie ikọbọ ne ọmwa, wa i miẹn ikpẹn gbe suẹ. Banbanna nian, ọmọ na, ẹ ghi ọ wẹ, ọghe Osanobua nọ, ukpa rre ebiebi rrie owa. Ẹtinkẹtin ne ọ rre udin na, vbene I na mu ebe ne ọ huanrẹn na, ọna agbada, ọna okuo, ọna osisi ne Jesu ya khọn okuo. Ọna ọ pia vbe ughanmwa ne Osanobua rhie ebe ne I ya khọn okuo khian. Ọ ma deceive mwẹ dẹ, ọ ma ye ekhue mu mwẹ dẹ. Jesu ne ovbi ẹdẹ, ọ na rre, ọ na do wu ye okhọ ghi ma ne emwa na agbọn. Banbanna nian, ma leke sẹtin rhie oko. Elabalaba ebinana. Out in the mighty name of Jesus. Ẹtin ne ọ gu udin na rrọọ. Out! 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 Yeah! Yes, wẹ ne ẹtin ebiebi. Wa ne ẹtin ebiebi ne ọ khian, ọ khian rre ne ọ fẹfẹ. Wẹ ne ẹtin esu. Wẹ ne ẹtin ne ọ rhie ovbukhọ. Wẹ ne ẹtin ne ọ rhie ọkhọkhọ. Wẹ ne ẹtin ne ọ rhie ahiọvbisa. Ẹtin ọmwa na agbọn. Ẹtin ne ọ wẹ esagiẹn. Ẹtin ne ọ si ọmwa kọtọ. Hey! Jesu gu wẹ vẹn nian, rhunmwuda te Osanobua rhe yọ na do wu ye okhọ ghi mẹ, kekọ ghe emwa na agbọn. Wẹ ne ẹtin dan ne ọ wẹ esagiẹn, ne ọ rhie ọkhọkhọ, ne ọ rhie ẹwe, ne ọ rhie ovbukhọ. Out! Ah, awa! Ọkhuẹn ne uwa lẹga inu kparo rhia. Jesu gu mwẹ rre emwa na. Ẹtin ọkpa rrọọ ne ọ sẹ Osanobua. Vbene uwa ya rre ya fẹ, uwa khian lua vbe eni Jesu Kristi. Back to sender in the mighty name of Jesus. Ẹtinkẹtin ne uwa dia khin. Back! Out! Out! I destroy you! I fire you in the mighty name of Jesus. Iguọ uwa vbe eni Jesu Kristi. Jesu ọ yan ẹtin, Jesu ọ yan otọ, Jesu ọ yan ukhunmwu, Jesu ọ yan erhan, Jesu ọ yan erhi. Ẹtinkẹtin ya fẹ ne a mu gba ẹzẹ na. Iguọ uwa vbe eni Jesu Kristi. Iguọ uwa, ẹtinkẹtin, ẹtinkẹtin, emwi ke ne uwa lia khin, emwi ke ne uwa lia khin. Iguọ uwa, iguọ uwa. Yes, I destroy you. Iguọ uwa, yes. Yes. Iye, iye, igbra. Iye. Iye ya o. Ẹ jọ amọ ẹ. Iye, e dia fe wa re. Ọni sẹ. Iye, wẹ rrie wa. Obẹ va bu. Maleke sẹtin okhuo. O Maleke, ebila koko wa sota. Yes. Yes. Sir. Iye, iye gẹ sir. Yẹn nọ nọ, yẹn nọ nọ, Jẹfẹ. Wẹ nọ, wẹ nọ mama na. Yes. Just look at. Wẹ ne emwi ne ọ ma ma ne ọ wọn esagiẹn. Wẹ ne ẹtin dan ne ọ rhie ovbukhọ. Wẹ ne ẹtin dan ne ọ rhie emwi ne ọ ma khian rẹn. Wẹ ne ẹtin dan ne ofẹn ne ọ rhie ọmwa ne ọ hu ọmwa. Wẹ ne ẹtin dan ne ọ si ọmwa kọtọ. Ne nọ ta, ọ ke gha gbe you in the mighty name of Jesus. Ẹtin kẹtin ne u mwẹ ya fẹ, ya da mu ayọ ẹko. Idukiagbe. Ọna kiri unu ni wẹ do. Ohọnmwa muẹn, orere ne ma gbe kuọ wẹ, kun na ye pastor rre, ne ọ do fun wẹ ma. Kpakpa nọ, kun na do fun wẹ ma wa. A mi wẹ sẹ. Awa, ẹ je vbe. Utoge. Miẹn wẹ! Miẹn! Utoge. Utoge. Ebi ebi. Wẹ ma fẹ na. Wẹ. Utẹtẹ mu mẹ sin. Ẹtin wẹ, ọ ma gba wẹ mẹ. Miẹn wẹ! Miẹn! Wẹ, Utoge. Avbe ẹtin ne ọ ma ma ni. Ne uwa ho ne uwa ya mu ọmwa kọtọ ni. Fẹgbe, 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 biko. Osanobua, ọ sẹ owa. Osa sẹ wẹ. Wẹ. Miẹn! From the book of Luke, chapter 15, no matter the verse you are coming out from, so far there is power. I pick from the book of Luke. Eh? Yes. Yes. Iriẹ khin Nasik. Yes. Pastor Yemo. Arabina Nika. Yes. Wa mudia. U ma ne u mudia khẹ Zakaria. A ma wẹ Genesis nọ tian nọdiọn. A wa bu wa. Arabina Nika, Arabina Doye, Arabina Melu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Esu azagha. Arabina Nika, Arabina Doye, Arabina Melu. Yes. Wẹ nokhuo. Di yua yi. Wẹ nokhuo. Ẹtin rọ gbẹn vbe Osanobua yi nẹ. Ẹ khian mwẹ emwi ne ọ ru vbe eke ne ivbi Osanobua ye. Ugbẹn vbe uwẹ khama Jesu nẹ wẹ ọghẹ ọ khin. Ẹtin kẹtin, emwi kemwi ne u rhirhi re, I don't care to know. Emwi kemwi ne u rhirhi wọn, I don't care to know. I ma ho ni bẹghe ẹre. Emwi kemwi ne uwa vbe udin ni gba ta, I don't care to listen. Emwi kemwi lekile ne uwa rhirhi gba ta, eyan ke yan ne uwa yan ne egbe, ọ ma kan rhunmwuda ọghe Jesu, ẹ u khin, ukpa rre, ebiebi rriọ a, ẹzẹgiẹ na hian rre. Iran rre vbe eni Jesu Kristi, iran rre vbe eni Ọba ne ọ sẹ ọba, eni Ọba ne ọ tie, eni ikhuẹnniẹn, iran rre vbe eni Jesu Kristi. Maleke satiri okhuo. Maleke ke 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 ke. Ke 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 ke. Maleke ke ke ke. Wa ru Osa. Ẹ i mẹ wa kpọnmwẹ. Osanobua ne ọ rre ẹkete, ne ọ ya asọn ne ọ ya van. Irẹn, ẹ, ọ winna iwinna na. Ugbẹn wẹ rhie ẹdagbọn wẹ ne Osanobua nẹ. Jesu ta wẹ ọmwa ne ọ yi irẹn yi, ẹdagbọn ne ọ mwẹ fo mwẹ, ẹdagbọn ne ọ mwẹ fo mwẹ, ẹ ọ guẹ. Wẹ ye Jesu yi nẹ, u miẹn yi nẹ zẹ vbe ọba ne ọ sẹ ọba, zẹ vbe ogie ne ọ sẹ ogie ne ọ wu ye okhọ wẹ. Banbanna nia vbe eni Jesu Kristi. Ẹtin kẹtin rọ ne esu mwẹ ne ọ khian gbe Osanobua o. Kpaegbe ne u gha khian ọmwa na agbọn. Ẹtin kẹtin out in the mighty name of Jesus. Amen. Kpaegbe. Mu iyuẹ kpaegbe. Keni ya yo sa yi, egbe, egbe fun mwẹ rre o, wẹ. Mẹ ghi gbe ọkpa nọ bo, ẹrriọ a wa. Mẹ ghi gbe ẹwe ne ohẹn. I will eat it by myself. That goat that they are asking from me. I dẹvbe ki mọtobọ mwẹ idiọ ẹ. I ghi gbe ẹwe ne ọmwa kọmwa. Yes. Thank you, Jesus. Edian, edian, edian. Keni ya yo, move, move. Keni ya yo sa yi. You foul spirit. Thank you, Jesus. Mẹ ghi gbe ọkpa nọ bo. Ijo. Wa guan na, wa miẹn na. Ijegbe, egbe bọlọ mẹ. Ya guan. Ivbi ni Igiagbe ne ọ gu imẹ gbele iran. Gia, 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 gia. Ẹ o. Wẹ guan, wẹ guan. Ivbi Igiagbe ni gu mẹ gbele iran. Wẹ guan. Wẹ bẹghe mẹ. I ma bẹghe. Niyan. Gu mwẹ gberra. Mo gbe, mo gba gbe. Ah, okhuo na u ti o. Wẹ guan, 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 guan. Guan. What's in with you? Ai, boss na, okhuo na, ai, gbe na. What's in with you? What's in with you? Ọsẹ mọ sẹ, what's over there? Wa ju nu ẹ ta ma ẹ. Vbene wa ju nu ẹ gu ẹ gu. What's in, wa gbe na? Wa na gu ẹ gbe na yi. Ọka, vbene wa ju nu ẹ ta ma ẹ. Vbene ọ guan. Erha ne ọ gu mẹ gbe. Ivbi Igiagbe mẹ wa gbele iran. Ugiagbe, mẹ vbe ni ju a biẹ wẹ hẹ. Ọ wẹ ke na ye ni ghẹ ni laghe. Ugiagbe te wẹ, te ni gbe, mẹ ti gbe ẹ. Wẹ gbe, gbe, ma gu mẹ gbe. Iba lele ju ẹku, mọ wa wu ẹ. Iye. Wa bu mwẹ rre. Wa mu yọ mi yeke. Iye mi. Sa. Sa. Wa do wa. Ya ru ẹsẹ gbọgbọ gbe wa te odo ye de ami fi, ye de fi do vbe gba ekere. Baba, a vbe da kugbe odẹ na. Vbe so wa nu ọ kherhe uan, ah? Okpia na wa sẹtin wa sa fian ma wa yọ mwẹ gbe vberriọ na. Ah? Ne odẹ a dee, ọ ma da, ọ rre ugbo vbe odọ. Ẹ o. Ọda mwẹ gbe, emwi ne uwa wa fu ekhọe rre. Ne ọ wẹ wẹ nene wẹ hẹn, wẹ iran sẹ vbe yọ egbe. Ye ekhue mu iran. Ẹlọsa rrie owa. Gbe ho wa. Ẹlọsa rrie owa. La. Ẹlọsa kpa. Wa rrie owa. La, la, wa rrie owa. Ẹbi ẹbi so. Bẹẹ tama wẹ. Emwi la ẹre gberre. Iyo. Wa ru Sazẹ, wa sẹ kugbe guan. Vbọ sunu yi? Sazẹ. Ẹ ma ta gele nọ wẹ, ofẹn ne ọ rriọ ọmwa aro ọmwa. Erhukhian vbe a match khian, vbe a match khian vberriọ, egbe ọkhọ. Ọnii sẹ evba ye obọ gbe ekhọe wa, vbe evba hẹ wẹ, ẹmwẹ na, emwi ne u ma miẹn vbe agbọn na, u ma khian sẹ evba, wẹ vbe ekhọe na na, ọna emwi ne ọ ru na. Ne ọ gọlọ lo ẹre na. Ọtẹn mwẹ, de ne imẹ miẹn ne imẹ khian sẹ. Iyẹn, evba ye obọ. Iyẹn. Kpogẹ ba, kpogẹ, kpogẹ a. Osanobua wa zọ vẹ jọ vbe na. Ọ kpe vbe gbe uwẹ igho. Emwi ne u ma miẹn vbe agbọn na, u ma khian sẹ evba, wẹ vbe ekhọe na na. A vbe gbannọ na na, ọna emwi ne ọ ru. Wẹ ghe, erriọ ye nene okhuo nẹ ba. Ma na miẹn, ya ma bun ẹvbo na. Wẹ ghe ọmwa na ghe ọmwa. A ọgbannọ na emwi ne ọ ru. Etọ na mẹ mẹ na. Wẹ vbe ẹwẹ rre. Ẹ na miẹn vbe agbọn na, vbe ẹwẹ, ye obọ gbe ekhọe wa. Ẹwẹ. Osa ma ghi gu mwẹ te, Osa ma ghi gu mwẹ te, Osa ma ghi gu mwẹ te o. Osa ma gu mwẹ te. Osa na kpa, ekhian gele ga sopo mwẹ. Osa kpọlọ. Ẹ o, a wo Osa ne ọ mudia mẹ. Ọ na khuọ, ọ te wa vbe wẹ Ọ te wa vbe gbe ẹre. Uhunmwu ẹgbẹgbẹgbẹ. Ọ ma ghi rẹn o, a gha vbiẹ nẹ gha ghi rẹn. A gha vbiẹ nẹ o. Ọmwa ne ọ zẹghe imẹ, ọmwa ne ọ zẹghe imẹ da, ne ọ gha ziga ẹre ne imẹ, ke imẹ kọ. I wa lọghọ mwẹ vberriọ. Eo, Osanobua, gie mẹ wa ghọghọ ne khuo. Baba, Baba. Eni mwẹ ọre Osamudiamẹ Monday, ẹgbẹe ya rẹn ye I See You Pass. Wẹ, efilm na, ọga ẹnọ, ọna efilm ne uwa ghe, ọ rhie ẹwaẹn, ọ rhie ne ọmwa. Victor Aghahowa, ọ ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ, ne ọ ke ru efilm. Ọna efilm ẹre miẹn wẹ erha, iye, ọmọ, iran gha ghẹ ẹre, ọ rhie igiọdu, ọ rhie rhie ne iran. Kakabọ wẹ vbe fi ọghe okha na, da wẹ ọ wẹ okhuo ne ọ rhie ọmwa, gha ru ọmwa, a rere wẹ oyi ne ọ rra na, agbọn agbọn ne ọ wu. Sinima na wẹ ne I wẹ, wa ya wan egbe, miẹn, e Matthew Ọbazuaye, ọ mobọ yan efilm na. Sokpan mẹ ne Victor ne ọ rhie Aghahowa na miẹn obọ ye iyeke, rhunmwuda ọ bun mwẹ rriọ wẹ Victor Aghahowa, miẹn o, wẹ o, ne ọ rhie obọ ye mwẹ iyeke, ẹ na rhie obọ ye iyeke. Emwi wan, wa ya miẹn wa wẹ ẹse. Ya lovbiẹ kpọnmwẹ uwa, ra diguẹ ma sẹ. Vbene iran kpọnmwẹ uwa, ya fẹfẹ ne gu mwẹ de efilm na. Erriọ kpọnmwẹ erha mwẹ ghe, ọtẹn mwẹ ghe ọse mwẹ, ghe Victor ne ovbi Aghahowa. Kẹkẹ ọtẹn mwẹ ghe Kennedy Kpọnmwẹ nọ na nọ. A wẹ Victor Aghahowa, ma te vbe kha wẹ avbe emwa na tie Matthew, Ọbazuaye ne uwẹ re, ọ lọghọ. Ibu ẹre zẹ vbe ọtiẹn, zẹ vbe erha, zẹ vbe ọse. Ọ na bun mwẹ odiegbe mwẹ, a wẹ, ne irẹn mu uwa ghe rrọọ mwẹ iyeke. Gelegele, kene I ya sẹ efilm na keghi ya dee. And ibo te a ghe a lẹ vbọ, rhirhi ma lẹ, ẹtin ẹre gha nọ, ẹtin mwẹ. So I say more thank you today. Wa fẹfẹfẹ, ne gu mwẹ gie efilm na. Ẹkpọlọ keghi ho na rre. Ẹ ghi di yo. Ne uwa la ọ. Iyobọ ne uwa khian khian na dee, wa ya ru ẹre khian. Rhunmwuda ne a rre do ghẹ wi, ẹ i ma ye. Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee, Osa ma ghi gu mwẹ dee o. Ne ọmwa ne ọ gbinna ne ọmwa o, Osa ne erha mwẹ, irẹn ọkpa na nọ o. Osa ne erha mwẹ, Osa ne erha.